Ассаламу алейкум. РогӀера видео ю-кх вайн про чернорабочих в Европе. ТӀаккха цхьа къамелаш дара-кх вайн девдда лелаш WhatsApp чухула. Европехь цхьа чернорабочий хилла буьйлабелла лелаш бу нохчий, съёмах бохкабелла хала белхаш деш. ХӀара сайниг уггар хала болх болуш ду-кх тахана. Сторож болх беш ву со. Цхьа лагерь беженцев. Кху чохь ву со. Лагерь беженцев ю хӀара, хӀара сан бюро ю. ТӀаккха хӀара бен кресло а дац дӀавижа. ХӀара меттах хӀара тӀехуьйсуш дохийна гӀеххьачо. Иштта, дика дара, иштта хӀара откидываться деш. Баш дика ца ду, хӀинца откидываться хала хуьлу суна. Да. ХӀара кресло бен дац, хӀара баш доккху дац, садаӀа хала догӀу тӀехь. ТӀаккха хӀара нийса боху чернорабочийчарна. Чернорабочий иштта бу. Кофе, чай там, клубника, малина. ХӀара хӀума а ю тхо меттехь. Чохь кофе чёрный. Чай с лимоном. Короче, иштта хьал ду. Иштта тхайн чернорабочий белхаш деш дӀа Ӏаш ду кху метте, Ӏаддитчарна бохуш. Цхьанниге хӀума а бохуш дац, цхьа а датӀа леташ вац, цхьа а хӀума лечкъош дац. ТӀаккха тхайн Ӏаннал болх беш, тӀаккха иштта сискал яккхарш, къахьоьгуш даьхкаш ду тхо, цхьа эрна вовшех васнаш а ца еш, Ӏа тӀехьара хӀума дацара. ТӀаккха бичиш хилла лелаш дуй, соьма дуьхьа дохкаделла дуй. Вай соьма дуьхьа хьавеана хилча, цхьа сом ца дехча, вала ма ца волу, кхузахь цхьа ца лелийча ца вала. Вацана, любишь кататься, люби и саночки возить олу хьал ду-кх, короче. Иштта хьал ду-кх тхан кху. ХӀара сайниг уггар хала болх болуш ду-кх. Нахам шайн нормально белхаш до, шайн офис чу ховший, шайн фирмаш хьайоале, суна хӀара кхаьчча кхара чернорабочий. Цара вуьйцуш волу чернорабочий со хиллах тӀаьххьара. ХӀокху компьютер тӀе хиъна Ӏан везаш хуьлу со. Деш хӀума доцуш кӀад ло. ТӀаккха иштта 2-3 сахьтехь волавала веза, бадаш по этажам. Иштта этаж тӀе вола а лой. ХӀун ду ма ду хьажа везаш хьал хуьлу сан. Иштта хӀара. ХӀара обычно сторож болх бу, доцца дийцича. Даккхийчарах дац. Ой. Ой, дӀадахкаш ду. Цхьаберш стройкехь бу. Стройкехь хилар тера дика. Сом ло царна. Цхьаверг машен тоеш ву. Болх бар тера хилла царна. Цхьаверг иштта охранехь ву царна иштта. Ша тайпа хуьлу. Иштта хӀуманаш ду тхан кхин. Даккхийчу хӀуманаш дац тхан бакъдерг дийцича. Цхьа мискаш ду-кх. Ай. Иштта чохь хӀун ду ма ду хьожий. Секьюритин хӀун ду, хӀара хьал муха ду. ХӀорш шен метте ю, и аппарат цӀе ю яц хьажа, дӀавоьду-кх. Так что, сайниг бу шуна чернорабочий болх. Ма ле, вовшах ле ма ле, Ӏа тӀе бертахь. И го тесна ваьлча, хьан чу вон метте, журнал тӀе дӀаязйо, хӀун дара ма дара олий. Иштта цу тӀехь цхьана 2 сахьтехь цкъа, иштта волавала этаж тӀехула дӀаса. ХӀун ду ма ду хьожий, хьан чу вогӀу. Иштта хьал ду-кх. Иштта волан чу вогӀу, ай. Новости, новости хьожу, кино яла, кино хьожу. ТӀаккха цхьаъ хьайна Ӏамадала, динах лаьцна динах Ӏамадо, иштта Ӏаш ву кху меттехь кхин. Кхин даккхий хӀуманаш ма дац. Ӏуьйранна вогӀуш хила, буьйсанна вогӀуш хила. ТӀаккха чӀогӀа беженцашца нормально дика отношение ю нохчашца. Основной нохчий беза а беза балха тӀехь а, беженцашна а нохчий бу аьлча, уважение ю, ларам бу. Дика хьал ду-кх. Массаьрца а дика хьал ду, вай вовшех дика хьал дац, доцца дийцича. Вовшех чӀогӀа гӀоьртина ду вай. Кхидолу къаьмнаша, нохчий яьлча, вайн бага а хьевсина. ВаллахӀи, бу вайн бага а хьевсина Ӏаш кхиберш. Нохчий, нохчийчо хӀара аьллий, нохчийчо хӀара диний. Диканиг дона дерриг дуьйцуш дерриге. ТӀаккха вай вовшех дукха ца тарлуш. Вовшех тарлахьара, вайл дика къам хир дацара. Иштта хӀуманаш ду-кх. Эггара тӀаккха хӀара сайн просто чернорабочий болх гайти шуна аьлла. Яьккхинера хӀара видео. Иштта болх беш ду-кх тхо Францехь. Беженцаш, чернорабочий.